Puilano jotono no sari kaham, tamni hinba chwng tabuk kwtal short film tubunai nongni bwskango tei tubui tongo. Aboni bagwino nongni help chwng belai kheno nango, tamni hinba nongni help bai se chwng tei nongni hamjakmung bai se chwng. Aboni bagwino nongni help belai kheno nango. Nongni hamjakmung manma bai se chwng teibo kaham khe khai manani tei teibo kaham khe phunuk manani. Aboni bagwino nongni help chwng belai kheno nango. Chini oro khlainai tongo. Jara actor rok, khlainai rok, o toke o, tei o short film o khlainai rok, chwng tongo, bo tongo, on tei tongo, hwnkhe tei director tei o je toke tei kothoma sinai, bono director, bono tei kothoma sinai, hwnkhe chwng nongni bwskango twi tongo, o je short film ni mung hwnkhe He bai tote, he bai tote norok nugwi manai. Last o tamo wnglaikha tei tamo wngwi borok wngwi hinjakha. Aboni bagwino norokni bwskango chwng tubui tongo. Hinkhe aboni bagwino nongno chwng haino hai chaya khe nakardi tei chaya khe ba norok like khlai rwdi tei subscribe khai rwdi tei bell icon rwnani ta pokdi. Aboni bagwino tei share khlaidi. Aboni bagwi nongno koijao. Abo se bisiri bak chini nangkukmani tei nongni hamjakmung abono chwng sano nongni bwskango tei chwng khlai tongo. Tei chini o je group ni mung hwnkhe, chini group ni mung hwnkhe JMD Tiprasa Short Film. Aboni bagwino norok nainani ta pokdi. Chwng tubui tongo nongni bwskango. Teibo kwtal kwtal. Tei hwnkhe chwngno, chwng tabukno puila kho. Aboni bisingno norokno chwng nongni help sano. Chwngno hambai. Norok do khwnai mankha na je thaising samani, je Kokborok short film khlainani samani, bini khuktwi je khwnamani, aboni bagwino nongno chwng koimani khe haino norokni bisingtwi chwng belai kheno subscribe nango, tai chwng he bai tote hwnmani abo chwng tabuk aste aste khlai tongo. Norokno phunuknai chwng tei bisikya. Tei oro mas kaisa nangliya. Tei mas kaisa nangliya, chwng nongni bwskango chwng tubui tongo. Tamni hinkhe khe omo belai kheno oro kahini bango, aboni bagwi kisa chwng chesta khlai tongo abo. Norokno phunuknai chwng kaham khlaiwi. Norokno abono chwng phunugwi norok jodi chajak hinkhe ba chini video no subscribe khlaidi. Tai share khlaina bagwi ta pokdi. Aboni bisingo norok chini video no chajak kha khai comment khlai sadi. Teibo kwtal video naina muchung hwnkha khai bell icon rwnani ta pokdi. Hwnkha khai aswkno jotono hambai.